apni naam kamai kene jai ase. Kintu bia laga rasta phale naam kamai kene ja tu ki laga rasta pra ase? Pap laga kam nahobole karne nijor maiki mota ami khan thakibo lage. Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Ami khan aji laga ki laga kotha ase apni khan pura thumbnail te pra bi janibole pari ase. Ekdum ekta mon chinta aro bhabibo napara laga ami khan la jiwan te somoi laga hisab pra face kuri thake. Aro somoi laga hisab pra he ami khan alop jia laga kotha Bible te bi jabole mon ase. Aro ami khan Bible te sai kene jaise koile sobse shuru tu hoile tu pap kura tu eneka bia laga atma pra thokai dia. Adam aro Eve tai jun ke hoile bi eneka thokai dia pap laga. Etu nishina ami khan pap laga khun generation ekta hoi ja ami khan janibole pai ase. Etu laga hisab pra ami khan time time te etu mon chinta ghatna bi log pai kene huni ase. Etu pra season moi kobole mon thaka, kiba ekta mokoi laga season te mokoi khai ami khan. Aro dhan notun katia laga season te dhan khai. Season laga hisab pra ami khan Bible te saise koile ami khan ekdom bhal pra bujibole pare. Etu karne moi etu laga kotha tu hoile tu ami ekjon bhabi manu ase. Etu karne etu kobole ami laga eku nai, hoile bi ami khan Bible te saile ami khan yate bhal pra janibole pari ase. First Corinthians chapter 7 verse 1 para ami khan alop niche te bi sai kene ahile, etu Apostle Paul tai pra prithibi manu tu hoile tu poila bi etu pap laga kam kuri thaka nimite sati hobo lage, aro etu laga pap, etu bibichar laga kam enika napunja laga prithibi manu tu enika kuri ase koi kene. Ketia manu khan jhamala hoi kene, kinika hoile, kinika hobo lage, etu koa time te apostle pra ki koise? Ami khan enika laga bibichar laga line te, enika pap laga rasta te nagiribole karne ami khan nijor maiki thakibo lage, nijor mota thakibo lage, etu koi kene ase. Etia ami khan ekdum viral hoi kene, etia ekdum gorom gorom kotha jai ase. Kuntu kinika laga galti kam kurise, tai khan laga face khan hoile bi sob jaga te dikhi kene ami khan sob openly ami khan dikhibole pari ase. Etu karne ami khan etu logote face nakuribole karne ami khan Bible te saile, apni temptation porikha te nagiribole karne pratna jor pra thakibi de koa ami khan. Porikha temptation ahibo. Kuntu tai bia laga kam kurise, kuntu chukuri logote. Tai pra tu hoile tu etu laga kuribole, oh, etu hoile enika hobo, etu bi ek time te bi ahibo pare. Aro ek time te tai, he, eku nohoi, etu laga bi ahibo pare. Etu ami khan laga ghao te bia atma aro bhal atma tu chucha chuchi kuri ase. Ketia apni moi pratna komjor hoi jabo, bia atma pra jitile ki hoi? Ami khan ekdom bodnam hoi jai. Hoile bi bhal laga atma pra jitile ki hoi? Jor manu hoile bi, society te count nakura manu khan hoile bi, ekta bhal manu uthi ja tohle tu, apni laga tokot pra nohoi, hoile bi, Isor laga morom biswasi manu pratna pra, aro apni Isor logote apni bisaribole koshish kura nimite, apni ke jitibole dia, apni naam kamai kene jai ase. Kintu bia laga rasta phale naam kamai kene ja tu ki laga rasta pra ase? Bia atma pra ami khan ke thokai dia. Ami khan ke bia atma pra bishi jor pra jiti loa nimite ami khan giri ja. Bible te hoile bi bhal pra janibole pari ase. Ami khan yate Corinthian te sa tohle tu, apni khan rendi baji nahobole karne, pap laga kam nahobole karne nijor maiki mota ami khan thakibo lage. Nijor maiki logote khushi pai kene thakibo lage. Aro nijor laga mota hoile bi, moi laga mota ase, sundur hoile bi, sundur nahoile bi, mon bunji kene thakibo lage. Yate Isor morom dangor ekta ase. Kintu aro ami khan Bible aro alop niche te ami khan sai kene ahise koile, kunba sati hobole mon nohoi kene thakise koile, ami khan moi nishina sati nakurile bhal. Etu Apostle Paul laga kotha ase de. Kintu ami khan sati kuri kene he thakibole laga icha thakile, sati kuri kene thakile bhal ase. Maiki mota ekjon ekjon ke morom kuri kene thakibo lage. Etu yate bhal pra janibole pari ase de. Ami khan bishi manu, ami khan laga jiwan te enika kishim face kuri ase. Bia laga atma tu bishi jor pra ami khan logote etu laga atma. Poila Adam aru Eve taijon banai kene thaka time te etu jia laga khana etu nakhabo de koa time te bia atma pra thokai dia. Etu pra ami khan pap ania. age te koa na, etu laga khun mangso hoa nimite. Ami khan pratna komjor hoile, ami khan khao mangso laga icha pra hi bishi jor pra tanise koile, ami khan yate pra giri ja bishi dikhibole pari ase. Etu karne ami khan yate pra hoshiar hobole, yate pra jitibole karne tu khali ekta rasta ase, Isor logote tokot mangi kene. Bhal kam kurile bi ekdum age te ahi jai. Bia kam kurile bi ekdum age te ahi jai. Hoile bi etu duita laga majo te bia kam ola tu hi age ahi jai. Etu kile ase koile ami khan yate pra step dangor lobo lagi ase. Isor laga morom janibole bishi dorkar ase de. Kisim etu dunia te face kuri ase. Etu karne moi biswasi manu khan ke request kurile mon ase. Etu laga porikha temptation pra jiti kene thakibole karne Isor laga bacha khan ke apni guide kuri dibi de koi kene biswasi manu pratna kuri kene ami khan jiti kene, porikha te jiti kene ami khan Isor laga morom pa laga ekta jivan hobole karne etu moi laga mon te aha. Aro etu session laga hisab pra ami khan Bible saise koile ekta ami khan atma te suku khulia, ami khan la jivan te log pai. Etu karne ki etia ami khan Nagaland te incident log pai ase, kun jaga te ki hoi ase, Isor he ami laga mon te ki kotha kuri ase, etu moi apni khan ke share kuri thake. Etu karne kiman jon aji hoile bi first to last tak huni dise, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thakina aro next video te log kuribo.